Nah, itu nanti mau dipasang ke Xiaomi GT125 ya. Ini gelap banget nih malam. Kita tuh sebelumnya udah pakai lampu Philips ya, yang M5. Nah, silau banget. Oh, malah nggak jelas. Ini dia. Ini yang terpasang di lampu itu, lampu ini, lampu Philips ini. Nanti kita bakal bongkar ya. Kita ganti sama Ayoto yang tadi ya. Yang ini nih. Kita bakal ganti sama yang ini yang baru beli. Kita juga tes terang ya. Oke, kita matiin flashnya. Coba matiin flashnya ya. Nah, ini contoh. Ini udah tak modif menjadi DC ya. Tadi nyase. Nah, ini dia. Ini kecerahan dari lampu Philips ya. Ini emang lumayan terang ya. Nah, ini jarak jauhnya, jarak dekatnya. Wah, bikin silo banget ya. Sebenarnya udah terang banget. Kita lihat dari sini. Ya kan? Nah, kita nanti coba ya. Oke, kita langsung bongkar aja. Oke, kali ini kita mau mengaplikasikan memasang lampunya ya. Ini kita ambil dulu yang ini. Utamanya, lampu utamanya itu kita masukkan dulu. Harus sesuai dengan lubang. Mana ini? Seperti ini nih. Bismillah. Nah, akhirnya masuk juga. Jadi gini nih posisinya, seperti ini. Lalu kita adaptornya kita masukin di sini nih. Harus sesuai lubang. Dan untuk lampunya, fittingannya kita masukin ke sini. Iya, nah ini udah selesai. Udah masuk berarti udah. Kita nanti tinggal kasih dudukan ini ya. Oke, kita nanti langsung pasang ke motornya. Oke, inilah lampu yang sudah terpasang ya, dari Ayoto ya. Ini karena memang headnya saya itu agak miring ya, jadi bukan lampunya ya. Memang ininya agak miring. Oke, ini tanpa nyalain mesin ya, karena tadi juga kita tes tanpa menyalain mesin, kita ilangin flashnya. Oke, 1, 2, 3. Wah, ini dia. Ini jarak pendeknya. Oh, itu jarak jauhnya. Ini jarak pendeknya nih. Ini jarak jauhnya. Jarak pendeknya enggak. Lebih terang ini sih ya. Ya, nanti kita bandingin ya. Tujuannya cuma menurut saya lebih terang aja sih. Wah, ngeri sih. Ada merahnya gitu ya. Nah, itu ada nyala merahnya itu. Kalau yang ini ya. Kita nanti coba dampingin ya. Kita edit buat samping kanan kirinya.
lupa like, comment, dan subscribe. Hanya di Hayam Channel One. See you next time. Ciao.